Vigo. Esta que vos imos contar é unha historia recente e verdadeira. O amor dunha estrela fugaz e dun pastor vaqueiro do noso Vigo. Veña, remade, remade, que imos chegar tarde ao comezo da historia. Irinia, que fas sentada? Un niño está pedindo deseos. Ti eres unha estrela fugaz, vaise axiña. Neniño, pediches un desexo, eu son a túa estrela fugaz. Si, estreliña, ando moi preocupado por tantas guerras. Quería que parasen todas. Como podo facer? Non te preocupes, eu parareiche todas as guerras, non vou deixar que pasen por ti. E iso será posible? Un pouquiño difícil, si, pero non existe nada imposible. Fíxate. Alto, ti quen es? Que fas aquí? Vou de camiño a Areco, son a nena que ve por aí. Por aquí non podes pasar. Verbas, quédaste sen voltar. Colle estas. Alto, para onde vas ti? Eu son a vella Cristina, teño que chegar a Sevilla. Por aquí non podes pasar e cando verbas quédaste sen voltar. Colle estas. Alto, para onde vas ti? Eu son a nena Somalia, teño que chegar a Sevilla. Por aquí non podes pasar e cando verbas quédaste sen voltar. Colle estas. Alto, para onde vas ti? Eu son a velga de México, teño que chegar axiña. Por aquí non podes pasar e cando verbas quédaste sen voltar. Colle estas. Que ven? Non está aparecer ningunha guerra. Ía de ver un veciño agua na ría que tenga moita sede. Que ven? Oi, ai, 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 que mal me senta esta auga. Como me doe a barriga. Debe estar contaminada, creo que me voy a desmayar. Iriña, envelenada pola contaminación do río, ficou deitada na súa ribeira. Veña, imos fuxir. Pero isto que é unha cidade que hai na ribeira? Que cousa tan fermosa hai nas días, eu en axudar. Veña, imos lavarnos esta por dentro. Agarda xa, seguro que vas curar. Pero vamos todos que morrer aquí en el río. Nós Somos a aquí despois de lavar toda a corrente, atravesar os árboles e chegar á Está Pero seguro que a agua estaba contaminada. Os humanos ían E as terras quedaron do río. Ahora imos pasar esta tarde Adeus, Iriña. Os paxariños querían tanto este no río que decidiron limpar o río para que as estrelas poden vivir. Paxariños, son os ríos, estades moi cansos. Nós mirádenos para cima, estades moi cansados, pero téñovos que levar. Tras sete horas de esperar, Iriña non volveu a aparecer polo río, paxariños. Foi tanto o desexo de polla que Paxariño ficou oito meses esgotado. Paxariños, despertade.